Let's start new chapter for CBSE 10 Economics Development, chapter number 1 in Economics Development. The idea of development or progress has always been with us from the primitive time, or if we talk about the present time. પહેલાંના જમાનાનું કહીએ કે અત્યારના જમાનાનું કહીએ, બધાને ડેવલપમેન્ટ અથવા પ્રોગ્રેસ હંમેશા કરવાનો આઈડિયા હોય છે. વી હેવ એસ્પિરેશન યાની વિશ ઓર ડિઝાયર અબાઉટ વોટ વી વુડ લાઈક ટુ ડૂ એન્ડ હાઉ વી વુડ લાઈક ટુ લીવ. હંમેશા આપણને શું ડિઝાયર હોય છે અબાઉટ વોટ વી વુડ લાઈક ટુ ડૂ. આપણે અત્યારે પાસે નથી, જેમ કે મને લાઈક ટુ ડૂ મતલબ still I am not done but I like to do. For example, મને સ્વિટ્ઝરલેન્ડ ફરવા જવું છે, like to do. And how we would like to live. હંમેશા આપણને જેવી રીતે જિંદગી જીવવાની ઈચ્છા હોય છે એવું આપણે વિચારતા હોઈએ છીએ. Similarly, we have idea about a country should be like. આપણે એવું બી વિચારતા હોઈએ છીએ કે કોઈ કન્ટ્રી કેવી હોવી જોઈએ, ideal country. What are the essential things, necessary things that we require? Can life be better for all? ઇન્ડિયામાં બધાની લાઈફ બેટર છે? How should people live together? Can there be more equality than prevail present time? Development involves thinking about these questions and about the way in which we can work towards achieving this goal. એટલે ડેવલપમેન્ટ કોને કહેવાય? ડેવલપમેન્ટ એટલે આ બધા ક્વેશ્ચન્સ વિચારવાના અને એના માટે કામ કરવાનું. This is a complex task, and in this chapter we shall make beginning at understanding of a development. આપણે ડેવલપમેન્ટને સમજવાની સ્ટાર્ટ કરીશું. You will learn more about these issues in greater depth in higher classes. Also, you will find answer to many of these questions not just in economics but also in your course in history and political science. ખાલી કે ઇકોનોમિક્સમાં બી નહીં, હિસ્ટ્રીની અંદર, પોલિટિકલ સાયન્સની અંદર પણ ડેવલપમેન્ટ કેવી રીતે થયું that you can study. This is because the way we live today is influenced by the past. યાની affected, આપણે આજે જે જીવીએ છીએ ને એ પાસ્ટની ઇફેક્ટ છે. We can't desire for change without being aware of this. We can't desire for change. આપણે ચેન્જની ઈચ્છા બી ના રાખી શકીએ જો આપણે અવેર ના હોઈએ, આપણે બહુ એલર્ટ ના હોઈએ. આપણે એલર્ટ હોઈએ જ નહીં તો પછી ચેન્જ કેવી રીતે થાય? આપણી લાઈફ જેવી છે એવી જ રહે. In the same way, it is only through a democratic political process which this hopes and the possibilities can be achieved in real life. એટલે કે આપણી જે ડેમોક્રેસી છે પોલિટિક્સની અંદર, એનાથી આપણને એક હોપ છે કે આપણું ડેવલપમેન્ટ વન ડે વી વિલ ડેવલપ, વન ડે ઇન્ડિયા વિલ બીકમ અ ડેવલપ્ડ કન્ટ્રી. ઓકે, what development promises different people different goals. What development promises? Let us try to imagine what development or progress is likely to mean to different person listed in the table 1.1. ડેવલપમેન્ટ એટલે કોને કહેવાય? જેની પાસે બિલકુલ ખાવાનું નથી તો એ લોકો કહેશે કે મને 2 ટાઈમ ખાવાનું મળવા લાગે તો એ મારું ડેવલપમેન્ટ થયું કહેવાય. હવે જેને ખાવાનું બી છે તો એવું કે મારું એક નાનકડું ઘર હોય તો એ મારું ડેવલપમેન્ટ કહેવાય. સમજમાં આવે છે? તો બધા માટે ડેવલપમેન્ટનો મિનિંગ અલગ અલગ છે. વોટ આર ધેર એસ્પિરેશન? એસ્પિરેશન એટલે ડિઝાયર, એમની વિશ શું છે એ નીચે ટેબલ આપેલું છે. You will find what some columns are partially filled. You will find that some columns are partially filled. નીચે જે ટેબલ આપેલું છે એમાં કોઈ કોલમ છે પૂરી ભરેલી નથી, અડધી ખાલી છે. And try to complete the table. You can also add any other category of the person.
હવે અહીંયા છે પહેલું કેટેગરી છે લેન્ડલેસ રૂરલ લેબરર્સ, એટલે કે જે ગામડામાં રહે છે અને એને પોતાની જમીન નથી, રાઈટ. તો એને ડેવલપમેન્ટ કોને કહેવાય, એના ગોલ કયા છે, એને એસ્પિરેશન્સ કયા છે, એને શું ઈચ્છા છે. તો એવું કહે છે કે મોર ડેઝ ટુ વર્ક એન્ડ બેટર વેજીસ, મને વધારે દિવસો સુધી કામ કરવાનું મળે અને વેજીસ પર ડે જે પૈસા મળે છે એ સારા મળે. Local school is to be provided equally education for their children, એટલે કે એવી સ્કૂલ હોય કે જેના ચિલ્ડ્રનને ભણાવે. There is no social discrimination and they too can become the leaders in the village. એને કોઈ ડિસ્ક્રિમિનેશન ના હોય અને એ વિલેજમાં ભલે એ ગરીબ છે, લેન્ડલેસ લેબર છે, પણ મારા છોકરાઓ તો મોટા માણસો બને. પ્રોસ્પરસ ફાર્મર ફ્રોમ પંજાબ, પંજાબના એક ફાર્મર છે ને બહુ પ્રોસ્પરસ છે, બહુ હેપી છે, બહુ પૈસાવાળા છે, તો એમનું ડેવલપમેન્ટનું એસ્પિરેશન શું છે, એની ડિઝાયર શું છે. અસ્યોર્ડ અ હાઈ ફેમિલી ઇન્કમ થ્રુ હાયર સપોર્ટ પ્રાઇઝીસ, એટલે એવું કે છે કે મારી ફેમિલીની ઇન્કમ વધતી રહે બાય હાઈ સપોર્ટ પ્રાઇઝીસ, યાની વેન આઈ સેલ માય ગ્રેન્સ ઇન ધ માર્કેટ then I might get more price of my produced, more money from my crop, for their crop, and through hard working and cheap labors. તો હવે આ એવું કહે છે કે મને વેજીસ વધારે મળવા જોઈએ અને આ એવું કહે છે કે હાર્ડવર્કિંગ અને લેબર સસ્તા હોવા જોઈએ. They should be able to settle their children abroad, એટલે કે એમના ચિલ્ડ્રનને અબ્રોડ છે એ ફોરેનમાં સેટલ કરી શકે. Farmers who depend only on rain for growing crops, તો એ લોકોની એસ્પિરેશન શું હોય, good irrigation facilities provided by the government. A rural woman from land owning family, એટલે કે ગામડામાં એક વુમન છે ફ્રોમ અ લેન્ડ ઓનિંગ ફેમિલી, એટલે એને જેની પાસે જમીન પણ છે, તો એ શું એસ્પિરેશન કરે ગામડામાં હોય અને to have a better prestigious life by the man, okay, self respect by the man. Urban unemployed youth, તો એ શું એસ્પિરેશન કરે, શું ડિઝાયર કરે, ફોર ધ જોબની એસ્પિરેશન કરે. So these are the different people in India. Their aspiration, their desire, their goal for the development is different. Having filled this table, our table ne fill કર્યું, let us now examine, do all these persons have the same notion of development? ડેવલપમેન્ટનો મિનિંગ બધા માટે એક જ છે ખરો? મોસ્ટ લાઇકલી નોટ, ના, બધાનો ડેવલપમેન્ટનો મિનિંગ અલગ અલગ છે. ઇચ ઓફ ધેમ સીક ડિફરન્ટ થિંગ્સ, સીક યાની વોન્ટ, બધાને અલગ અલગ વસ્તુ જોઈએ છે. દે સીક થિંગ્સ દેટ આર મોસ્ટ ઇમ્પોર્ટન્ટ ફોર ધેમ, એમને એ વસ્તુ જોઈએ છે કે જે એમના માટે મોસ્ટ ઇમ્પોર્ટન્ટ છે. દેટ ઇઝ that which can fulfill their aspiration or a desire. In fact, at a time, two person or a group of person may seek the things exactly different. है ना? જેમ કે this landless rural labor seek for the better wages, while the prosperous farmer from the Punjab need a cheap labor. Okay, they are the exactly different aspiration of two different people. So take two different people which are conflicting. એમની જે એસ્પિરેશન છે એ કોન્ફ્લિક્ટ થાય છે, એકબીજા સાથે મેચ નથી થતી. Girl expects as much freedom as opportunity as her brother. એક ગર્લને એટલી જ ઓપોર્ચ્યુનિટી, એટલી જ ફ્રીડમ જોઈએ છે જે એના બ્રધરને જોઈએ છે. એન્ડ હી ઓલ્સો શેર્સ ઇન ધ હાઉસ હોલ્ડ વર્ક, અને એનો ભાઈ છે એ ઘરકામ બી કરાવે, એવું એ ગર્લની એસ્પિરેશન છે. હર બ્રધર્સ મે નોટ લાઇક ધીસ, પણ એના ભાઈની આ એસ્પિરેશન ના હોઈ શકે. સિમિલરલી ટુ ગેટ મોર ઇલેક્ટ્રિસિટી, ઇન્ડસ્ટ્રીયાલિસ્ટ may want more dams.
એટલે ઇન્ડસ્ટ્રીયાલિસ્ટ હોય, જે ઇન્ડસ્ટ્રી ચલાવતા હોય, એવું એસ્પિરેશન કરે કે ઇલેક્ટ્રિસિટી વધારે વાર સુધી આવે. વોન્ટ્સ મોર ડેમ્સ, તો જેમ વધારે ડેમ બને તો એની અંદરથી હાઇડ્રો ઇલેક્ટ્રિસિટી વધારે પ્રોડ્યુસ થાય. બટ ધીસ મે સબમર્જ ધ લેન્ડ. જો મોર ડેમ બને, બહુ મોટા મોટા ડેમ બને તો એમાં બહુ બધા ફાર્મરની લેન્ડ છે સબમર્જ એટલે કે ડૂબી જાય. સો ડિસરપ્ટ ધ લાઈવ્સ ઓફ ધ પીપલ હુ આર ડિસ્પ્લેસ્ડ. તો જેની જમીન છે એ ડેમમાં જતી રહી તો એને એ જગ્યાએથી બીજી જગ્યાએ રહેવા માટે જતું રહેવું પડે, તો એને ડિસ્પ્લેસ થવું મળે, એનું પ્લેસ છે, રહેવાનું જે જગ્યા છે એ ડિસ્પ્લેસ કરવી પડે. એટલે એમની લાઈફ છે ડિસ્ટર્બ્ડ થઈ જાય, ડિસ્ટર્બ્ડ થઈ જાય. ઓકે, તો એની એક માટે ડેમ બનાવવું ઇઝ પોઝિટિવિટી છે અને બીજા માટે ડેમ બનાવવું એ નેગેટિવિટી છે. સચ એઝ ટ્રાઇબલ્સ, they might resent this and may prefer small check dams. અને એના ઓપોઝિટમાં જે ટ્રાઇબલ પીપલ છે, ગામડામાં રહેતા લોકો છે, એ લોકોને ડેમ નથી બનાવવો. their aspiration is not to construct big dams. અને એના ઓપોઝિટમાં they prefer small check dams or tanks to irrigate their land. Okay, so two things are quite clear. One clear, different person can have a different development goals, and two, what may be development for one may not be development for the other. એક માટે development હોય તો બીજા માટે development ના હોય. It may even be destructive for the other, તો બીજા માટે destructive હોય. Right? Income and other goals. If you go over table 1.1, જે આપણે હમણાં આગળના પેજ પર કર્યું, go over table 1.1, again you will notice one common thing. What people desire are regular work. એ લોકોને એક રેગ્યુલર વર્ક જોઈએ છે. બેટર વેજીસ, ડિસેન્ટ પ્રાઇસ ફોર ધ ક્રોપ. બધાનું જો એસ્પિરેશન જોઈએ તો બધાને પૈસા જોઈએ છે, ઇન શોર્ટ. ઓર ધ અધર પ્રોડક્ટ that they produce. In the other word, they want more income. એટલે બધાને જે પણ ઇન્કમ છે એનાથી વધારે ઇન્કમ જોઈએ છે. રાઈટ? Besides seeking more income, one way or the other, people also seek things like equal treatment. More income તો જોઈએ છે, ઇક્વાલિટી જોઈએ, ફ્રીડમ જોઈએ, સિક્યોરિટી જોઈએ, and respect of others. They resent the discriminationનો oppose કરે છે. All these are important goal. In fact, some cases this may be more important than income or more consumption, because material goods are not all you need to live. એટલે દરેક વખતે મટીરિયલ ગુડ્સ છે, મટીરિયલ ગુડ્સ એટલે પૈસા, ઘર, બંગલો, ગાડી, એ જ કંઈ રહેવા માટે ના જોતું હોય, પણ તમને કોઈ રિસ્પેક્ટ આપે, તમને ફ્રીડમ હોય, ઇક્વલ ટ્રીટમેન્ટ હોય, સમટાઈમ દેટ ઇઝ મોર ઇમ્પોર્ટન્ટ દેન ધ ઇન્કમ. મની ઓર અ મટીરિયલ થિંગ. મની ઓર અ મટીરિયલ થિંગ. મની એટલે પૈસા અને મટીરિયલ થિંગ્સ એટલે તમારું ગાડી, બંગલો, દુકાન, શોપ, દેટ ઇઝ મટીરિયલ થિંગ. દેટ વન કેન બાય વિથ ઇટ. એટલે કે મની or a material things that is bought by money is one factor on which our life depends. But equality of our life is also depend on non-material things mentioned above. But equality, freedom, એ બધા માટે પૈસા નથી જોતા. If it is not obvious to you, it is not compulsory to you, then just think of the role of your friend in your life. You may desire their friendship. તમારો બેસ્ટ ફ્રેન્ડ છે એને તમે તમારી લાઈફમાં જુઓ છો ને, તો એ તમે પૈસા કમાવીને નથી આપતો, બટ એનું પ્રેઝન્સ તમારી લાઈફમાં, દેટ ઇઝ લોટ. સો દરેક વસ્તુ પૈસા માટે નથી હોતી, એવું કહે છે. સિમિલરલી દેર આર મેની થિંગ્સ દેટ આર નોટ ઇઝીલી મેઝર્ડ બટ દે મીન અ લોટ ટુ અવર લાઈફ. કેટલી એવી બધી વસ્તુઓ હોય છે કે જેનું મેઝરમેન્ટ ના થઈ શકે પણ આપણી લાઈફમાં એનું બહુ બધું ઇમ્પોર્ટન્સ હોય.
ધીસ આર ઓફન ઇગ્નોર્ડ. ઘણી વખતે આપણે એને ઇગ્નોર કરતા હોઈએ છીએ. મેન્ટલ પીસ, મેન્ટલ સિક્યોરિટીઝ, હેપીનેસ ઇઝ મેટર અ લોટ. However, it will be wrong to conclude that what cannot be measured is not important. એનો મતલબ એવો નથી કે જેને મેજર ના કરી શકાય એટલે ઇમ્પોર્ટન્સ ના હોય. તમારી હેલ્થ, તમારી કિડની કેટલા રૂપિયાની છે, તમારી આઈઝ કેટલા રૂપિયાની છે, રાઈટ, તમારા લંગ્સ કેટલા રૂપિયાના છે, એને મેજર ના કરી શકો બિકોઝ સ્ટીલ દે આર ગ્રેટ ઇન ઇમ્પોર્ટન્સ. કન્સિડર another example. If you get a job in a far off place, બહુ દૂર જગ્યાએ તમને જોબ મળી ગઈ. બિફોર એક્સેપ્ટિંગ ઇટ યુ વુડ ટ્રાય ટુ કન્સિડર મેની ફેક્ટર. પણ એ પૈસા કરતાં પણ તમે એને કન્સિડર કરો છો કે આ જોબ મારે લેવી કે નહીં. અપાર્ટ ફ્રોમ ઇન્કમ સચ એઝ ફેસિલિટી ફોર યોર ફેમિલી. તમારી ફેમિલીને તમે ત્યાં લઈને જશો દૂરની જગ્યાએ ગામડામાં તો એની સ્કૂલ હશે. વર્કિંગ એટમોસ્ફિયર or opportunity to learn. તમને ત્યાં શું શીખવા મળશે. ઇન અધર કેસ અ જોબ મે ગિવન યુ લેસ પે. તમને ઓછા પૈસા બી મળે બટ મે ઓફર રેગ્યુલર એમ્પ્લોયમેન્ટ. પણ તમારી જોબ છે એ સિક્યોર છે, તમારી જોબ ક્યારેય નહીં જાય, તમને ખબર છે. દેટ એન્હાન્સ યોર સેન્સ ઓફ સિક્યોરિટી. તો તમને સિક્યોરિટી મળે. Another job, however, may offer high pay but no job security. હા, બીજી એક જોબ છે તમને બહુ પૈસા આપે છે પણ એની જોબની કોઈ ગેરંટી નહીં ક્યારે જતી રહે. ઓલ્સો લીવ નો ટાઈમ ફોર યોર ફેમિલી. પણ તમારા ફેમિલી માટે પણ ટાઈમ નથી, કોઈ દિવસ રજા બી ના મળે. ધીસ વિલ રિડ્યુસ યોર સેન્સ ઓફ સિક્યોરિટી એન્ડ ફ્રીડમ. Similarly, for development, people look at mixed goal. It is true that if women are engaged in a paid work, their dignity in the household and society increases. જ્યારે વુમન છે કોઈ પેડ વર્ક મતલબ પૈસા કમાવીને લાવે ને ત્યારે એની ઘરની અંદર અથવા સોસાયટીની અંદર એની ડિગ્નિટી એટલે રિસ્પેક્ટ છે એ વધી જાય. However, it is also the case that if there is respect for women, this would be more sharing of a housework and a greater acceptance of a woman working outside. જો એની રિસ્પેક્ટ વધી જાય તો ઘરની બહાર જ્યારે કામ કરવા જાય ત્યારે એને બધા એક્સેપ્ટ કરે ઇન મેલ ડોમિનેટ સોસાયટીની અંદર. અને સેફ એન્ડ સિક્યોર એન્વાયરમેન્ટ મે અલો મોર વુમન ટુ ટેક અપ અ વેરાયટી ઓફ જોબ ઓર રન અ બિઝનેસ. એટલે કોઈ પણ ફિલ્ડ હોય જેની એને એ સેફ અને સિક્યોર ફીલ કરતી હોય તો વુમન છે એ અલગ અલગ ફિલ્ડમાં કામ કરવા અથવા બિઝનેસમાં કામ કરવા માટે પણ take up a variety of take up the opportunity of different types of job. જેમ કે અત્યારે ઘણી બધી જોબ છે એ વુમન નથી કરતી. જેમ કે નિકોલ એરિયાની વાત કરીએ એમાં કેટલી ફિમેલ છે જે બિલ્ડર છે. બિલ્ડરની ઓફિસે જાઓ તો એ આખી બિલ્ડિંગ કન્સ્ટ્રક્શન સાઇટ છે ફિમેલ ચલાવતી હોય એવી કેટલી સાઇટ, નોટ ઇવન અ વન. ઓકે, તો ત્યાં એની જોબ છે એને સેફ ફીલ ના કરતી હોય. Okay, hence the development goals that people have are not only about the better income. એટલે કે ડેવલપમેન્ટનો મતલબ થાય ખાલી બેટર ઇન્કમ છે એવું નથી, but also about the important things in the life. Now national development. If we have seen above, individuals seek different goals. Then their notion for nation development is also likely to be different. હા, પોતાના ડેવલપમેન્ટના નોશન્સ છે એ ક્રાઇટેરિયા છે અલગ અલગ છે તો નેશનના ડેવલપમેન્ટના ક્રાઇટેરિયા પણ પર્સન ટુ પર્સન અલગ હોય. ડિસ્કસ અમંગ યોર સેલ્ફ ઓન વોટ ઇન્ડિયા શુડ ડુ ફોર ધ ડેવલપમેન્ટ. તમે અંદર ડિસ્કસ કરો ફ્રેન્ડ્સ કે ઇન્ડિયામાં શું હોવું જોઈએ, ઇન્ડિયાએ શું કરવું જોઈએ ડેવલપમેન્ટ માટે. મોસ્ટ લાઇકલી you will find that different students in the class have give different answer for the above question. In fact, you might yourself think of many different answers and not be too sure of any of this. એટલે કેટલા બધા આન્સર્સ છે તમારી પાસે કે ઇન્ડિયાને ડેવલપ થવા માટે શું કરવું જોઈએ, પણ તમે શ્યોર છો કે એવું કરશો એટલે ઇન્ડિયા ડેવલપ થઈ જશે? No, you are not sure. It is very important to keep in a mind that different person could have a different as well as the conflicting notions
ઓફ અ કન્ટ્રીઝ ડેવલપમેન્ટ, એટલે કે બે માણસને તમે ઇન્ડિયાના ડેવલપમેન્ટ માટે શું કરવું જોઈએ, તો બે માણસો છે એ ડિફરન્ટ ઓપિનિયન આપે અને સમહાઉ એ કન્ફ્લિક્ટિંગ બી હોય, એક્ઝેક્ટ ઓપોઝિટ પણ હોય. However, can all the ideas be considered equally important? જે બધા આઈડિયાઝ છે, અલગ અલગ સ્ટુડન્ટે જે આઈડિયાઝ આપે ઇક્વલી ઇમ્પોર્ટન્સ છે? ઓર ઇફ દેર આર કન્ફ્લિક્ટ્સ, હાઉ ડઝ વન ડિસાઇડ? જો કન્ફ્લિક્ટિંગ આઈડિયાઝ હોય તો કયો આઈડિયાઝ ડિસાઇડ કરવાનું કે જેનાથી ઇન્ડિયા છે એ ગ્રો થાય? વોટ વુડ બી અ ફેર એન્ડ જસ્ટ પાથ ફોર all? We also have to think whether there is a better way of doing things. Would the idea benefit a large number of people or only a small group? આપણે જે પણ આઈડિયા લગાડીશું, જે પણ મેથડ લગાડીશું ઇન્ડિયાના ડેવલપમેન્ટની, એનાથી એ લાર્જ નંબર ઓફ પીપલને બેનિફિટ થશે કે વેરી સ્મોલ ગ્રુપ ઓફ પીપલને બેનિફિટ થશે? નેશનલ ડેવલપમેન્ટ મીન્સ થિંકિંગ અબાઉટ ધીસ ક્વેશ્ચન્સ. નેશનલ ડેવલપમેન્ટનો મતલબ થાય થિંકિંગ અબાઉટ all these questions, not a development of a small group of people but development of whole as a આખા નેશનનું ડેવલપમેન્ટ થાય એને ડેવલપમેન્ટ કહેવાય. રીડ this newspaper report and answer the question below. ચલો આપણે ખાલી રિપોર્ટ વાંચી લઈએ. Vessel dumped 500 tons of liquid toxic waste into open air dump in a city. એટલે એક સિટી છે એમાં ઓપન એર ડમ્પ એટલે કચરો ફેંકવો. કેટલો કચરો ફેંકે છે? 500 ટન્સ ઓફ લિક્વિડ ટોક્સિક વેસ્ટ છે. ટોક્સિક એટલે પોઈઝનસ વેસ્ટ છે એ ખુલ્લામાં ફેંકી દીધું. એન્ડ ઇન ધ સરાઉન્ડિંગ સી, દરિયામાં. ધીસ હેપન્ડ ઇન ધ સિટી કોલ્ડ એઝ Abidjan in Ivory Coast, a country in Africa. Fumes from the highly toxic waste caused nausea, એટલે કે ફ્યુમ્સ જે ફેક્ટરી છે એનામાંથી જે પણ ધુમાડો નીકળે એ બહુ ટોક્સિક હોય. કોઝ નોશિયા એટલે ફિલિંગ ઓફ વોમિટિંગ. સ્કિન રેશિસ, ફેન્ટિંગ એટલે બેભાન થઈ જાય, ડાયરિયા થાય, એક્સેટ્રા. આફ્ટર અ મંથ 7 persons were dead, 20 in hospital and 26,000 treated for the symptoms of poisoning. A multinational company dealing in a petroleum and metals had contracted a local company of the Ivory Coast to dispose the toxic waste from the ship. એટલે કે જે મલ્ટીનેશનલ કંપની છે એને કોન્ટ્રાક્ટ આપ્યો હતો એ કે જે પેટ્રોલિયમ છે અને મેટલ્સ છે એની અંદરથી જે પણ જે પોઈઝનસ મટીરિયલ નીકળે છે એને ડમ્પ કરવાનું એટલે ફેંકવા માટેનું. મારી કંપની છે એની અંદરથી વેસ્ટ પ્રોડક્ટ નીકળે છે તો હું એક બીજી લોકલ કંપની છે એને હાયર કરું ને એને કહું કે મારો આ બધો વેસ્ટ છે એ તમારે મને ફેંકી આપવાનું. તો એ ક્યાં ફેંકી દે છે? આઇવરી કોસ્ટમાં ફેંકી દે છે. અને એનાથી શું નુકસાન થાય છે એ જો. હુ આર ધ પીપલ હુ બેનિફિટેડ એન્ડ હુ ડીડ નોટ? આમાંથી કોણ બેનિફિટ થાય છે? મલ્ટીનેશનલ કંપની એન્ડ અ લોકલ કંપની જેને પૈસા મળે છે. અને કોને બેનિફિટ નથી થતો? તો લોકલ પીપલ હુ આર લિવિંગ અલોંગ ધ કોસ્ટ ઓફ આઇવરી કોસ્ટ, દે આર not benefited. Okay, what should be the development goal for this country? તો આ કન્ટ્રીનો ડેવલપમેન્ટ ગોલ શું હોય? To reduce this air pollution which is dumped in Ivory Coast for the health of the people. That is the development goal. How to compare the different countries or state? બે અલગ અલગ કન્ટ્રીઝને તમે કેવી રીતે કમ્પેર કરી શકો? કઈ કન્ટ્રી ડેવલપ છે અને કઈ કન્ટ્રી અંડર ડેવલપ છે? How you can compare two different state or two different countries? You might ask if the development can mean different things. How come some countries are generally called developed? કઈ રીતે? How come some countries are developed and some other are underdeveloped? Before we come to this, let us consider another question. When we compare different things, they could have a similarities as well as the differences. બે વસ્તુને કમ્પેર કરીએ તો થોડી સિમિલારિટીઝ બી હોય, થોડા ડિફરન્સીસ હોય.
which aspect do we use to compare them? Let us look at the student in a class itself. How we compare different students? They different in height, health, talent and interest. The healthiest student may not be most studious one. वो healthiest होय तेनो मतलब नहीं ये पढ़ाकू है. Most intelligent student may not be a friendliest one. બહુ intelligent હોય તો બીજા સાથે બહુ friendly ના રહેતો હોય, બીજા સાથે mix ના થતો હોય. So how do we compare students? The criteria we may use depend on the purpose of the comparison. આપણે કોની માટે compare કરીએ છીએ? We use different criteria to choose sports team. Suppose તમે sport માટે compare કરો છો, a debate team, a music team or a team to organize a picnic. Still, if some purpose, we have to choose the criteria for all-round progress of the children in the class. How shall we do it? Usually, we take one or more important characteristic of the person and compare this based on the other characteristic. તો આપણે શું કરવાનું? એક સ્ટુડન્ટ લેવાનો, one or more important characteristic of a person's and compare them based on the characteristic. Of course, there can be differences about what are important characteristics that should form the basis of the comparison. For example, friendliness and spirit of cooperation, creativity or marks secured. તમે આ બંનેની કમ્પેરિઝન કરીએ કે ફ્રેન્ડલીનેસ જોઈએ છે કે કોઓપરેશન, સ્પિરિટ ઓફ કોઓપરેશન, ક્રિએટિવ છે કે માર્ક્સ વધારે કોના આવે છે. સો they are the different bases of comparison. This is true of development too. For comparing countries, their income is considered to be one of the most important attribute. કોઈ પણ એમ કે આ બહુ મોટો માણસ છે, આપણે એમ કહીએ મોટો માણસ એટલે કઈ રીતે મોટો? બુદ્ધિમાં મોટો છે, સેન્સ ઓફ હ્યુમરમાં મોટો છે, દેખાવમાં બહુ મોટો છે. શેમાં મોટો માણસ છે? એટલે દરેક વખતે આપણે કન્સિડર કરીએ છીએ વન ઓફ ધ મોસ્ટ ઇમ્પોર્ટન્ટ થિંગ ઇઝ ધેર ઇન્કમ, એટલે પૈસા. Countries with a higher income, જે લોકોની higher income છે, are more developed than the other with a less income. This is based on the understanding that more income measure more of all the things that human being need. More income છે તો એની બધી income છે fulfill થાય છે. Whatever people like, એને જે પણ ગમતું હોય એ બધી wish છે એની પૂરી થાય. And should have, they will able to get with a greater income. What they want, what should they have, they can purchase by greater income. So greater is the income itself is considered to be one of the important goal for the development. Now what is the income of the country? હવે આપણે countryની income કેવી રીતે કાઢી શકીએ? Intuitively, the income of the country is the income of all the resident of the country. ઇન્ડિયાના એક માણસની income ને income of the country કહેવાય. It gives us the total income of the country. ભિખારીથી લઈને ધીરુભાઈ અંબાણી, મુકેશ અંબાણી સુધીની ઇન્કમને પ્લસ કરીએ અને જે પૈસા મળે એને income of the country કહેવાય. However, for a comparison between the countries, total income is not such an useful measure. કારણ કે ઇન્ડિયામાં તો ટોટલ માણસો વધારે છે તો ટોટલ ઇન્કમ બી તો વધારે થાય ને. Since countries have the different population, comparing total income will not tell us an average person is likely to earn. એક માણસ કેટલું કમાય છે એ ના ખબર પડે. Are the people in one country better off than the others in a different country? હા, તો એક કન્ટ્રીના માણસ છે બેટર ઓફ હોય એટલે કે એની લિવિંગ કન્ડિશન વધારે સારી હોય એઝ કમ્પેર ટુ અધર કન્ટ્રીઝ. હેન્સ વી કેન કમ્પેર ધ એવરેજ ઇન્કમ, which is the total. What is average income? What is the total average income? Which is the total income of the country divided by its total population.
total income of the country divided by total population of the country, and the average income of the country is known as a per capita income. Per capita income meaning per person income. Okay, unemployment, ભિખારીની ઇન્કમ જો આખા વર્ષની તો એ 200 રૂપિયા કમાતો હોય, અને ધીરુભાઈ અંબાણી છે અથવા મુકેશ અંબાણી છે એ કેટલા મિલિયન્સ ઓફ રૂપીસ કમાતો હોય એક વર્ષમાં, એ બધાની ઇન્કમને પ્લસ કરીને ડિવાઇડેડ બાય ટોટલ પર્સન, total people of India is known as a per capita income. The World Development Reports brought out by the World Bank. This criteria is used in classifying countries with a per capita income of US dollar 12,236 per annum and above in 260 are as called as a rich countries. જેની US ડોલર 12,236 US ડોલરથી જેની ઇન્કમ, વર્ષની ઇન્કમ 12,000 જ ગણીએ ને આપણે આ પાછળના ન ગણીએ, એટલે 12,000 ઇન્ટુ 70 ગણીએ, 1 2 3 4 1 2 3 4, એટલે વર્ષની ઇન્કમ, એની એન્યુઅલ ઇન્કમ 8,40,000, વર્ષના 8,40,000થી વધારે જે કમાતા હોય જે કન્ટ્રીની પર કેપિટા ઇન્કમ ઇઝ અ રિચ કન્ટ્રીઝ. એન્ડ ધોઝ વિથ અ પર કેપિટા ઇન્કમ US dollar 1,005 or less are called as a low income countries. India comes in the category of low middle income countries because its per capita income in 2016 was just 1840 એની 1800 into 17 કરી નાખીએ, કારણ કે $1 જે પ્રાઇસ છે. 1,26,000, એ તો બહુ કહેવાય યાર, પર પર્સન આટલા થોડા કમાતા હશે. The rich countries excluding countries of Middle East એટલે Saudi Arab country, and certain other small countries are generally called as developed countries. Middle East and America like countries known as developed countries. Now income and other criterias. When we looked at individual aspiration and goals, we found that the people not only think of better income but also have a goal such as security, respect for others, equal treatment, freedom, etc. in mind. Similarly, when we think of a nation or a region, we may, besides average income, think of other equally important attributes. એટલે કે મનીની સાથે સાથે આપણને બીજી એસ્પિરેશન બી છે, બીજી બી વિશ છે. ફોર એક્ઝામ્પલ સિમિલારિટી હોવી જોઈએ, સિક્યોરિટી હોવી જોઈએ, રિસ્પેક્ટ હોવી જોઈએ. ઓકે, what could this attribute be? Let us examine this thought. An example of table 1.3 gives a per capita income of Haryana, Kerala and Bihar. Actually, these figures are per capita net state democratic product at current prices of 2015-16. હું તમને પાછળ બતાવું. Let us ignore what this completed terms exactly mean. Roughly, we can take it to the per capita income of the state. We find that of these three, Haryana is the highest per capita income. અહીંયા છે per capita income Haryana, Kerala and Bihar just 34,000. And Bihar is the bottom in the means that on average a person in Haryana earn 1,62,000 in 1 year, whereas on average a person in Bihar earn only around rupees 34,168. So
So if per capita income were to be used as the measure of development, Haryana will be considered as the most developed and Bihar is the least developed state of the three. Now let us look at the certain other data pertaining to this states given in the table 1.4. ચલો હવે પર કેપિટા ઇન્કમ તો હરિયાણાની વધારે છે અને બિહારની ઓછી છે. ઇન્ફન્ટ મોર્ટાલિટી રેટ, ઇન્ફન્ટ એટલે ન્યૂ બોર્ન બેબી છે, એનું મોર્ટાલિટી રેટ 1000માંથી 36 છે, જે ઇન્ફન્ટ છે એનું ડેથ થઈ જાય છે. કેરલામાં 12 અને બિહારમાં 42. લિટરેસી રેટ 82%, 94% કેરલામાં અને 62% ઇન બિહારમાં. નેટ attendance ratio per 100% secondary stages age 14 to 15 years એટલે નેટ અટેન્ડન્સ રેશિયો મતલબ જે સ્કૂલે જાય છે કેટલા પરસન્ટ સ્ટુડન્ટ છે એ સ્કૂલે જાય છે પર 100%. ઓકે, એજ ઓફ 14 and 15 years secondary stage net attendance ratio 61, 100માંથી 61, 100માંથી 83 અને 100માંથી 43. Now infant mortality rate indicate શું કરે છે? Indicate the number of children that die before the age of 1 year. અચ્છા, એજ ઓફ 1 year, 1 વર્ષના થાય એના પહેલાં મરી જાય છે એવા કેટલા પર્સન્ટ છે? હરિયાણાની અંદર 36%, કેરળમાં 12% અને બિહારમાં 42%. ફ્રોમ ઇન 1000 children. Literacy rate is measured the proportion of literate population in the 7 and above age of group. એટલે કે 7 વર્ષથી ઉપરના જે છે એને કેટલાને લખતા વાંચતા આવડે છે. નેટ અટેન્ડન્સ રેશિયો ઇઝ ધ ટોટલ નંબર ઓફ ચિલ્ડ્રન ઓફ એજ ગ્રુપ 14 and 15 years attending school as percentage of total number of children in the same age group. Okay, here are the different percentage. What does this table show? The first column of the table shows that in Kerala, out of 100 children born, 12 die before completing 1 year. And very less. સૌથી ઓછા children કેરલામાં મરે છે. But in Haryana, the proportion of children dying within 1 year of the birth is 36, which is 2 times more than that of Kerala. On the other hand, the per capita income of Haryana is more than the કેરલા કરતાં તો હરિયાણા પર કેપિટા ઇન્કમ વધારે છે, પણ હરિયાણાની અંદર ડેથ પણ વધારે થાય છે. So think of how dear you are to your parents. તમારા પેરેન્ટ્સ માટે તમારું ઇમ્પોર્ટન્સ તો બહુ બધું હોય ને. Now think of how everyone is so happy when a children is born. જ્યારે ચિલ્ડ્રનનું બોર્ન થાય ત્યારે બધા કેટલા હેપી હોય. Now try to think of the parents whose children die before they even celebrate their first birthday. How painful it must be to this parent. Next, note the year to which this data pertain in 2015. So we are not talking of old time. It is nearly 70 years after independence. આપણે ઇન્ડિપેન્ડન્સ થયાના 70 years થઈ ગયા તો પણ આટલો બધો ડેથ રેશિયો છે ઇન્ડિયામાં. Whenever metro cities are full of high rise buildings and shopping malls. So the problem does not end with the infant mortality rate. The last column of the table shows around half of the children aged 14 and 15 in Bihar are not attending school beyond the class 8. એટલે કે ક્લાસ 8 પછી કેટલા % લોકો છે એ સ્કૂલે નથી જતા. બિહારનું જોયું તમે? બિહારમાં 43% બિહાર after 8th standard they are not net attending ratio. એ નોટ આવે attending ratio
અચ્છા, નેટ અટેન્ડિંગ રહે એટલા લોકો અટેન્ડ કરે છે, એની 43% અટેન્ડ કરે છે, નોટ નથી નેટ, 43% અટેન્ડ કરે છે, તો 57% તો સ્કૂલે જતા જ નથી, એનો મતલબ એવો થયો. This means that if you went to school in a Bihar, nearly half of your elementary class would be missing. यानी 8th સ્ટાન્ડર્ડ પહેલાં જે લોકો ક્લાસમાં હતા એ 8th સ્ટાન્ડર્ડ પછી અડધા કરતાં લોકો પણ સ્કૂલ છોડી દે છે. Those who could have been in a school are not there. If this had happened to you, you would not be able to read what you are reading now. જો બિહારમાં તમે ભણતા હો તો તમે જે અત્યારે વાંચો છો તમે વાંચી બી ના શકતા હોય, કારણ કે તમે 8th સ્ટાન્ડર્ડ પછી મતલબ 9th સ્ટાન્ડર્ડમાં છો, રાઈટ. નવ પબ્લિક ફેસિલિટીઝ એ જે આપણે કાલે કરીશું. ઓકે.